Kardom. Pini neli ison alam kaningje damji do, neli ke rong aso chot pathang na buji jedetlo, lasi isi a-video along theklok. Halaso video ke Himanta Biswa Sarma lapen ilitum dak Team Karbi Anglong BJP non kedobom asorkar along council kachari kachalok atum, ilitum asar Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang arideng pen hala Himanta Biswa Sarma kopine akagot a-file kithi pon thekloklo. Anke hala ilitum asar Tuliram abangke pulang dunding si pine ludun he nangnaklo. Neli ke alam abangke dak theklok pen ke ning kangpeklo. Itum asar Tuliram Ronghang dak Karbi pina. Kopisi netum asar aphan le lason abangke paplop pilo. Kopisi ke kagot ke potro ke thipon etlo. Neli ke lalo alamthe abang buji detlo, neli ke ahom alam thekde po he, ta video theklok mati ke khei pinak mati, methang Karbi hiyan mati. Anke ke lapuson a, itum Karbi Anglong inut asar pu aphan le lapuson abang nangklem pirong le pute, neli abangke ning duklo, lapen ning oilo. Kopi alam ne neli alam abangke buji detlo, ta video abang theklok. Ta a-file kithi ponsi anke hala itum asar abangke ludun he aniyom mati jo. Laso alam abang chini tungpik neli ke, kopisi ili Karbi atum hala lapuson nangkeklem ma. Lapen choji sar ta hala itum asar Tuliram ta kedodun joi ma pu neli ning kekang rong so matha teng bote he thidun thujok nangji. Bote son bak alam ningjedun nangji pusi neli ke matha damlo he. Ke thipon jok mati. Anke neli ta sar aphan ta chinso dokoklo, methang Karbi hiya. Lalu he. Kopi alam abang ne lake neli ke chinine, ahom alam thekthedet ke neli ke ta file pine si kopine file a. Laso ko kene ke ta mati, lasi thipon mati. Himanta si bang pondet, arideng pen thipon jok. Ke neli abangke pa video theklok ta, ning inutvet ta ning kangpeklo. Himanta aphan he. Netum asar Tuliram aphan arideng pen nangpilo ke pon dorkar. Jena bala sonsi neli ke matha damlo. He, la kadokave kelang arat atum ta munthik tha, neli ke munthik thekthedetlo. Kopi apot ma, the amonit aphan theklok apo he. Lasi neli pu thek chotlo. Lahai alam aputhak ke la kadokave angsong ke kachari kachalok kethe kere atum, dokbe chaibe atum, lunsepi lunsepo atum, la jemani atum recho kethe teman chenglok labangso alam abang matha ik tha, matha parsik ik pen le itum ining alo chebi nang. Himanta kopisi itum aphan kebihar ma, lapen ilitum asar Tuliram alangli kopisi ladak alangli kacheklangdun ma rat angno, lapen alangli kopisi kamatha ma, labang itum ta rat atum ta komatha thu-iklo. Alarni ke Himanta Biswa Sarma pen Team Karbi Anglong Council along kachari bom Tuliram Ronghang sar. Alanglitum ke jirpo mepik pusonsi itum ke rat atum thek-un-long mati jo. Ante kopi chohosi, an ke mepik le pute a-file ta kithi pon ajat dokok ma, neli ke labangsi asurit detlo. Lasi itum Karbi atum ke hako nokbe chaibe atum keremdundet titi ta lapuson lo, bang ya bit jumunak titi. Lalo. Lasi kopuson ajat lo ma non apor ta pu sarbong ahem an chunu ephong dophit pusi non ta ilitum Karbi Anglong akethe keding atum aphan lapusonsi Assam asor nangkebi thulilo ma pusi neli ke rong aso chot aputhak chinidet pusi neli ke kamatha-iklo. Hako ko tomo tomi pen langdam ta lapu mati jo. Lasi non ta lapuson le na pu neli ke matha dam. Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma ke bang alam athe isipik, Tuliram Ronghang ta Himanta aphan ning chethepik putangdet le ako lapuson angdeng lapu a-film nangpaklang ham masi he. Kopi koson le ma pu chininedet masi neli ke nening chepaklang thap re lapen ning chepa-oi chu thap re lo. Neli pini la sing to ni kok po dei, kardom.